Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا raisonnement scientifique et communication et critique graphique. غادي نبداو l'exercice numéro 10. La mise en évidence des échanges gazeux chez les asticotes et chez une plante verte est représentée par les deux montages expérimentaux A et B. Donc بالنسبة للمونتاج A chez les asticots وبالنسبة للمونتاج 2 هذا chez une plante verte donc l'îlot D. Alors, je vous mets au début de l'expérience. Donc, T0, عندنا des asticots vivants, عندنا eau colorée, عندنا l'eau de chaud. Donc, هنا عندنا بالنسبة لهاد التجربة هذه يعني تجربة شاهدة c'est-à-dire يعني باش نعرفوا يعني التغير اللي غيوقع في هاد لو تيوب هذا اللي فيه لي زاستيكو. عندي بالنسبة fin de l'expérience شوفوا معايا لو نيفو ديال لو كولوري تزاد دونك فوالا وعندنا دونك ما عاطينش لينا لود شو لاسبي د لود شو عندنا في الاول لامبيد هنا ما كتبينش لينا كيفاش ولا دونك هو نورمالمون خصو يولي دونك تروبلي. بالنسبه للمونتاج بي دونك عندنا بالنسبه لهنا عندنا لوكسيجين دونك فوالا دونك ملي درنا واحد الكاش اوباك عندنا با دو ديغاجمون دوكسيجين. ملي غطينا هاد النبته ولا هاد المونتاج هذا يعني ما خليناش الاشعه ديال الضوء يوصلوه مبقاش عندنا الديغاجمون ديال الاكسجين. الاكسجين كنقدروا نحسبوا الكونتيتي ديالو لا كونسونطراسيون ديالو في هذاك يعني في هذاك لو ميليو باغ لوكسيمتر. دونك نقدروا نركبوا لوكسيمتر ولا سوند une sonde donc qui mesure la teneur en dioxygène في le milieu وبالتالي كنعرفوا الكونتيتي ديالو واش كتزاد واش كتنقص واش كاين واش ما كاينش. دونك فوالا بالنسبه دونك فوالا بالنسبه ل notre connaissance ou bien nos connaissances concernant يعني هاد التجربه هذه on peut dire que les asticots va consommer ou bien vont consommer le dioxygène et rejeter le dioxyde de carbone. حنا كنعرفوا بان اي كائن حي كيكونسوم الاكسجين وكيطرح ثاني اكسيد الكربون. دونك هادو هما التوقعات ديالنا. دونك في هاد التجربه هادي expliquer en quoi le montage A permet d'atteindre ces résultats. Donc le montage permet de mettre en évidence quoi les résultats donc la respiration chez les asticots, c'est-à-dire la consommation de dioxygène لان اون فوا تكونسوما طلع لينا لو كولوري باش يعوض المكان ديال الاكسجين اللي كان عندي في الوسط و لو ريجيت ديال لو ديوكسيد دو كربون اللي غادي تعطينا واحد لاسبي بالنسبه لو دو شو غيولي تروبلي ديفيندرا تروبل. الوغ بالنسبه لي ريبونس راه غنخليهم لكم. بالنسبه لسي la plante verte aquatique libère des bulles d'oxygène. Ce dégagement n'a pas lieu dans tous les cas. Bien sûr. Quelles conditions sont nécessaires? شنو هي الكونديسيون نيسيسار باش ليلو دي طرح لينا donc le dioxygène. Donc la plante verte ne dégage donc de l'oxygène que lorsqu'elle est exposée à la lumière الا في الوقت اللي كتكون معرضه لاشعه الشمس. دونك ملي درنا الكاش اوباك فما لقيناش لو ديغاجمون دونك ما طرحاتش لو ديوكسيجين. الوغ الشرط الاساسي باش يكون هاد لو ديغاجمون سي ديتر اكسبوزي على لا لوميير يعني هاد لا بلانت هادي خصها تكون اكسبوزي لا لوميير. Identifier les deux phénomènes biologiques représentés dans le document 2. بالنسبه لو دوكيمون 2 عندنا دو فينومين عندنا لا ريسبيراسيون وعندنا لا فوتوسينثيز. دونك بالنسبه تولي استاذه حنا كنعرفوا الكائنات الحيه كطرح ثاني اكسيد الكربون ما كطرحش الاكسجين. نو هنا عندنا لا ميز اون ايفيدونس ديال لا فوتوسينثيز. دونك هاد التجربه هذه ولا هاد البروسيس هذا غتشوفوه في لي كور اللي جايين. دونك لا فوتوسينثيز شي les plantes vertes. Alors d'abord غادي ندوزو l'exercice numéro 11. Une souris est placée dans un récipient hermétique. Un tube relié à un petit récipient qui contient un liquide coloré.
traverse le bouchon du récipient. Document 3, donc voilà. Dans le fond du récipient, on a versé de l'eau chaude. ديما ملي تشوفوا l'eau chaude عرفوا باننا غادي نشوفوا لاسبي وغنشوفوا واش كاين طرح ديال الثنائي اكسيد الكربون. ملي نشوفوا لو كولوري سيتادير واش النيفو ديالو غيبقى ولا غيطلع. ديكريفي لي ريزولطا دو ليكسبيريونس. دونك انا نشرح لكم ليكسبيريونس شنو وقع. عندي لو شو لامبيد، عندي او كولوري في هذا النيفو هذا. في لا فان دو ليكسبيريونس لو شو ولا تروبل، سيتادير هاد الفاره هادي كطرح ثاني اكسيد الكربون لانه هو اللي كيعكر ماء الجير. عندنا لو نيفو ديال لو كولوري طلع، سيتادير بان هاد لو فوليوم هذا كان في الاول فيه الاكسجين وما بقاش سيتادير بان لا سوري كونسومات لينا هاد الكونتيتي ديال الاكسجين اللي خلى الماء لو كولوري يطلع باش يعوض هذاك الاكسجين اللي تستهلك من طرف لا سوري. الوغ بالنسبه للسؤال الاول دونك on peut dire à la fin de l'expérience le coloré monte dans le tube donc fin et l'eau de chaud devient trouble. Expliquez la variation constatée pour l'eau de chaud. Donc l'eau de chaud devient trouble car il a il a rejeté de dioxyde de carbone. Donc la souris a rejeté donc le dioxyde de carbone. Expliquez pourquoi la présence de la souris entraîne une variation au niveau du liquide coloré. علاش la présence ديال la souris يعني ادى لتغير يعني النيفو ديال الماء الملون. Alors donc on peut dire que la moitié du liquide coloré dans le tube fin est liée à la consommation مرتبطه بلا consommation ديال l'eau d'oxygène اللي كان عندنا في الوسط par la souris. Donc بالنسبه لي ريبونس راه نخليهم لكم توجور. بالنسبه لهاد التجربه شنو نفهم فيها؟ عندنا الكشف عن ظاهره التنفس عند الفأر. شنو وقع؟ كيفاش ظاهره التنفس؟ كنعرفوا الكونسوماسيون ديال لو ديوكسيجين اللي خلى الماء يطلع ويعوض لينا البلاصه اللي كان واخدها لينا الاكسجين، وعندنا لو روجي ديال لو ديوكسيد دو كربون اللي كيؤدي لتعكر ماء الجير. تو سامبلومون غادي ندوزو دابا l'exercice numéro 12. Donc pour étudier le trajet de l'air qui entre par les stigmates, on observe une dissection du criquet qui fait apparaître le système trachien ou bien trachien de l'appareil respiratoire du criquet. On compare le pourcentage d'oxygène et de dioxyde de carbone dans l'air inspiré et dans l'air expiré. Les résultats sont présentés dans le document 6. Voilà le document 6. Une comparaison de l'air inspiré et de l'air expiré. Donc, avant, décrivez à l'aide de document 5 le système trachien du criquet. Donc, le système trachien du criquet, donc des stigmates, ce sont des orifices donc, qui permet les échanges gazeux entre donc, les trachées et l'air atmosphérique. عندنا هاد لي ستيغمات دونك كيتفرعوا لدي تراشي. لي تراشي عندنا دي راميفيكاسيون او نيفو دي تراشي كيتسموا لي تراشيول. هاد لي راميفيكاسيون او نيفو دي تراشي هما لي تراشيول. فوالا. Indiquer à l'aide du document 6 les modifications que subit l'air ou bien lors de son passage dans le système trachien. Alors شنو كيوقع لl'air؟ شوفوا معايا لو ديوكسيجين في l'air inspiré donc au niveau ديال لي ستيغمات كيدخل 21% وتيخرج غير في 4%. c'est-à-dire عندنا consommation de dioxygène و l'inverse عندنا لو روجي ديال لو ديوكسيد دو كربون. علاش؟ لانه دخل 0.03 ولكن خرج 6.5. c'est-à-dire que le criquet consomme le dioxygène et rejette le dioxyde de carbone. بالنسبة l'exercice numéro 6, expliquer ces modifications. Donc bien sûr, c'est la mise en évidence de la respiration chez le criquet. On a la consommation de dioxygène, car donc sa teneur était au début, ou bien dans l'air entrant par les stigmates 21%, alors que dans l'air sortant des stigmates, on a seulement 4%, c'est-à-dire le criquet consomme le dioxygène.
alors que au niveau ديال le dioxyde de carbone, donc sa pourcentage dans l'air entrant c'est seulement 0,03 et dans l'air sortant on a 6,5%, c'est-à-dire on a une augmentation, c'est-à-dire que le criquet dégage ou bien rejette le dioxyde de carbone. Réaliser un schéma fonctionnel montre comment le criquet respire. Donc هنا بالنسبه للشيما سي سامبل، تقدروا تاخذوا يعني غير هاد لا كوب ترانسفيرسال ديال l'abdomen ديال لو كريكي. دونك فوالا، وغادي ديروا بيان سور دونك مثلا بالزرق غادي ديروا دي فلاش هكا، دي فلاش بالزرق. دونك من لي ستيغمات vers les trachées vers les trachéoles les ramifications، و واحد السهم اخر دونك بالحمر باغ اكزومبل جاي من لي trachéoles vers les trachées vers les stigmates وتيخرج. دونك سي لو ريجي ديال le dioxyde de carbone. Donc بالنسبه l'air entrant donc contient l'oxygène ou l'air sortant contient le CO2, donc le CO2, donc le dioxyde de carbone. Donc tout simplement pour montrer comment le criquet respire. Donc le criquet a une respiration donc trachéenne, c'est-à-dire donc عندها l'organe ديالها هما les trachées كيكون le contact avec l'air atmosphérique au niveau ديال les stigmates هما دوك des orifices اللي كيكونوا au niveau ديال l'abdomen ديال le criquet. هادوك les stigmates كيكونوا مرتبطين directement avec les trachées. هادوك les trachées فيهم des ramifications, donc ce sont les trachéoles etc. alors حتى le document 4 voilà. donc عندنا donc dissection de l'abdomen du criquet. شوفوا معايا les stigmates هما هادو، دونك هادو هما les orifices au niveau ديال l'abdomen مرتبطين بلي تراشي. هاد لي تراشي هما اللي كيتفرعوا لينا لهادوك لي راميفيكاسيون دونك نومي تراشيول. فوالا، غتلقاو لي ريبونس كونسيرنون لي زيكزارسيس دونك باش تقدروا انكم تكتبوهم يعني باينين واضحين. نتلاقاو ان شاء الله في الدرس الجاي.